Кашни ҫӗнӗ кун вӑл пурнӑҫ кӗнекинчи ҫӗнӗ йӗрке. Паян унта чи телейли, чи кӗтни, чи савӑнӑҫли, чи юратни ҫырӑнтар. Телей пирӗнте, пирӗн шухӑшсенче, пирӗн чӗре. Телейлӗ пулсамӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ку кӗркунне сире ырӑ самантсемпе, ҫутӑ тӗлпулусемпе савӑнтартӑр. Ҫывӑх ҫынсем ӑшӑлӑх кӳме май тупчӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чуна хумхантаракан, чӗрене пырса тивекен саламсем ҫитерччӗр. Ку эрнере эсир тӑрӑшса хатӗрленӗ ҫырусем патне куҫар. Эпир, Кувшиновсен ҫемйи, Чӑваш наци телевиденире тӑрӑшакан маттур ӗҫченсем урлӑ Ырӑ кӑмӑлпа ятлӑ кӑларӑмра хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ тӑвана Валентина Филимоновна Беловӑна ҫавра ҫул ячӗпе саламлас тетпӗр. Хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, хунямана, кукамая, тӑхлачӑна ҫирӗпрен те ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫитлӗ те лӑпкӑ, телейлӗ те сумлӑ пурнӑҫ сунатпӑр. Малашнехи пурнӑҫӗ илемлӗ те йӗркеллӗ иртсе пытӑр тесе ӑна вӑхӑтра пулӑшма, сывлӑхне упрама сӑмах паратпӑр. Валентина Филимоновна Белова, хӗр чухнехи хушамачӗ Федорова, 1948 ҫулхи октябрӗн 17-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Туҫа ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере тӑватӑ ачаран асли пулнӑ. Хуҫалӑхра ялти ытти ача-пӑча пекех ӳссе ҫитӗннӗ, тӑрӑшуллӑ, маттур пулнӑ. Туҫара сакӑр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн Йӗпреҫе пӗрремӗш вӑтам шкула 10 ҫухрӑма ҫӳрен ҫӳренӗ. 1966 ҫулта вӑтам шкула пӗтерсен Чӑваш ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗнӗ. 1971 ҫулта вӗренсе пӗтерсе алла ученый-агроном ячӗллӗ диплом илнӗ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хӗре направленипе Мари патшалӑх сортовой участока ӗҫлеме яраҫҫӗ. Унта икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн Валя тӑван яла таврӑнать. Йӗпреҫ районӗнчи Красный фронтовик колхозра агроном пулса ӗҫлеме тытӑнать. Хастар хӗрача тӑван колхозра лайӑх ҫитӗнӳсем кӑтартма пуҫлать. Тӑрӑшса ӗҫлени сая каймасть. Ӗҫне кура хисепӗ те курӑнма пуҫлать. Районти, республикӑри, патшалӑх шайӗнчи хисеп хучӗсене, дипломсене, медальсене илме тивӗҫет. Филимоновна темиҫе хут социализмла ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи, вунпӗрмӗш пилӗкҫуллӑхӑн ҫӗнтерӳҫи, хура тӑпраллӑ мар ҫӗр ҫинче лайӑх тыр-пул ӳстернӗшӗн РСФСР медалӗ, Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн СССР Верховнӑй Совет кӗмӗл медалӗ, ВДНХ ылтӑн медальне тивӗҫет. 1982 ҫултанпа Валентина Филимоновна Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ агрономӗ. Паллӑ ӗнтӗ, колхозри ҫав вӑхӑтри ҫитӗнӳсем колхоз ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе, пултаруллӑ агроном ертсе пынипе пулса пынӑ. Филимоновнӑн ӗҫри ҫулӗсем 45 ҫул ытлашшипех. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Ӑна паян кун та колхозра ҫамрӑксене вӗрентсе пулӑшса пыма чӗнсе илеҫҫӗ. 1973 ҫулта августӑн 17-мӗшӗнче Туҫа хӗрӗ Валентина Федорова ҫамрӑк агроном тата Кӗлӗмкасси каччи Коля Белов ҫамрӑк водителӗ пӗрлешсе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Илемлӗ мӑшӑр йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе телейлӗ пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗре Иринӑпа Наташӑна ӳстерсе, вӗрентсе аслӑ пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ. Анчах та хитре те килӗшӳллӗ пурӑнакан ҫемье ҫине те таҫтан хуйхӑ килсе ӳкет. 29 ҫул пӗрле пурӑннӑ ҫемьерен йывӑр чире пула Николай Герасимович ӗмӗрлӗхех уйрӑлса каять. 16 ҫул ӗнтӗ Валентина Филимоновна мӑшӑрӗсӗр пурӑнать. Килӗнчи хуҫалӑха маттуррӑн тытса пырать. Хӗрӗсем иккӗшӗ те ҫемьеллӗ, Хусанта ҫитлӗ пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Филимоновнӑсен виҫӗ мӑнукӗ сет. Тирпейлӗ те илемлӗ тарават кукамӑшне юратаҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Эпир Валентина Филимоновнӑна ыр сунаканӗсем ҫавра ҫул, 70 ҫул ячӗпе саламласа юрӑ парнелесшӗн. Салам яракансем пурте Филимоновнӑна ҫӗре ҫити пуҫ тайса сывлӑх сунаҫҫӗ, тавтапуҫ теҫҫӗ. Хӗрӗсем Ирина, Наташа, мӑнукӗсем Алеша, Лиза, Семен, кӗрӳшӗсем Максим, Володя, Хусанти тӑхлачӗсем, Шупашкарти хӑтӑшӗ, тӑхлачӑшӗ тата ытти пур тӑванӗсем. Симӗс вӑрман уй-хирсем, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи пуянлӑх, хитре ҫынсем, яшсем, хӗрсем, ӗҫчен те харсӑр халӑх. Ҫитӗнӳсем сахал туман, тыр-пул ӳстернӗ питӗ тулӑх, ертсе эс пынӑ, ан вӑтан, сӑлтавӗ пур халӗ савӑнмалӑх. Вута кӗрен паттӑр хӗрарӑм, эпир туятпӑр, эс пултарӑн, чарма ӗрӗхнӗ лашана. Кама шанан, ку та сана. Пурнӑҫ урӑхарах паян, вучах ҫине-ха шыв сапман. Сан ятупа, хаклӑ тӑван, урам та пулӗ тӑрӑшсан, хисеплесе хӑту Алексей Степанович Кувшинов. Ҫӗр киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе Кӗтсе илмешкӗн пепкене Анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Ҫак ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, ытарайми анне, Шупашкар хулинче пурӑнакан Елена Павловна Быкова иртнӗ кунсенче 65 ҫул тутарчӗ. Лена 1953 ҫулта юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗнкасси ялӗнчи Митрофановсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ҫак хӗре юратса пӑхса ҫитӗнтернӗ. 1961 ҫулта Елена Ченкасси шкулне пӗрремӗш класа ҫӳреме пуҫлать. 1969 ҫулта асӑннӑ шкула ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Канаш хулинчи педагогика училищине вӗренме кӗрет. Училищӗне лайӑх паллӑсемпе вӗренсе пӗтерсен Елена Павловна Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Вӗренер ялӗнче кӗҫӗн класри ачасен вӗрентекенӗ пулса ӗҫлеме тытӑнать. Ачасене вӗрентес ӗҫе туллин пурнӑҫлас тесе Елена аслӑ пӗлӳ илме шут тытать. Ҫапла вара вӑл Шупашкарти педагогика институтне куҫӑмсӑр майпа вӗренме кӗрет. Унта вырӑс чӗлхипе литератури учителӗн профессине алла илет. Вӗренӗве кӑштах ҫӑмӑллатас тесе тӑрӑшуллӑ та хастар хӗр Шупашкарти 28-мӗш номерлӗ вӑтам шкула ӗҫлеме вырнаҫать. Пулас мӑшӑрне те физкультура урокӗсене ертсе пыракан Геннадий Викторович Быкова ҫак шкултах тӗл пулать. Каярах шӑпа Елена Павловнӑна 47-мӗш номерлӗ шкула илсе ҫитерет. Кунта вӑл мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫлет. 1975 ҫулта Ленӑпа Геннадий туслӑ ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетсех вӗсен ҫемйинче Марина ятлӑ хӗрача ҫуралать. Марина та амӑшӗ пекех сӑпайлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ хӗр пулса ҫитӗнет. Ашшӗ пекех тӳрӗ чунлӑ ҫынна качча тухса ҫемье ҫавӑрать. Ҫак кунсенчех Марина мӑшӑрӗ Юра та ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Хисеплӗ Елена Павловна, юбилей ячӗпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр сире. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ырлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ хӑвна юратакан ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эс пурри — кил-ҫурт илемӗ, эс пурри — чӗре ӑшши. Ыр сунатпӑр кӑмӑлтан, эсӗ хаклӑ ылтӑнран. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, тӑхлачи тата мӗнпур тӑванӗсемпе юлташӗсем. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ан ман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, Эпӗр икки мар, савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, Пӗр-пӗрне упрар, юратуллӑ иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар, савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Ҫу кунӗсем пин-пин чечекпе, кайӑксен савӑк юррипе илемлӗ. Эпир вара ҫак тӗнчере пирӗн юратнӑ анне, ҫепӗҫ чунлӑ хуняма, ытарайми асанне пуррипе телейлӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр Валентина Григорьевна Яковлева Канаш районӗнчи Янкӑлч салинче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Йӑлмачча ялӗнче пурӑнать. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче унӑн ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Вӑл 55 ҫул тутарчӗ. Ҫак ятпа эпир ӑна чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Валентина Григорьевна пӑрчӑкан пек маттур, ӗҫчен те ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫын. Ҫӗнӗ Ачча ял тӑрӑхӗн советӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Юлашки вӑхӑтра суйлав ӗҫӗсемпе тимленӗ. Мӑшӑрӗпе Валерий Николаевичпа вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ икӗ мӑнукпа савӑнса пурӑнать Валентина Григорьевна. Шел те, Валерий Николаевич мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме йывӑр пулчӗ, ҫапах та малалла пурӑнмалла, ачасемшӗн, мӑнуксемшӗн тӑрӑшмалла. Юратнӑ аннеҫӗм, хаклӑ тӑванӑмӑр, чӑваш хӗрарӑмӗн чи ырӑ та кирлӗ енӗсене упраса пурӑннӑран хисеплетпӗр сана. Санӑн пурнӑҫу ҫурхи кун пек илемлӗ, ӑшӑ, кӗрхи кун пек тулли пултар. Эсӗ ачусемшӗн, мӑнукусемшӗн ырӑ тӗслӗх. Хӑвӑн пирки манса вӑй-хална, сывлӑхна шеллемесӗр ачусемшӗн, мӑнукусемшӗн тӑрӑшатӑн. Йывӑр чух ӑшӑ сӑмахупа йӑпатнӑшӑн, кирек епле лару-тӑрура хавхалантарма пултарнӑшӑн хисеплеҫҫӗ сана тӑванусем, юлташусем. Ватӑпа ватӑ пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пулнӑшӑн, яланах пулӑшма пултарнӑшӑн, савӑнӑҫа пӗрле пайланӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр сана. Санӑн ырӑ пӳлӳ пирӗн ҫулсене уҫса пырать. Турӑ панӑ кун-ҫулна сывлӑхпа, ырӑ кӑмӑлпа пурӑнса ирттермелле пултар. Ҫамрӑклӑхри вӑй-хал ан иксӗлтӗр, ачусемпе мӑнукусен пархатарне курмалла пултар. Чӗререн саламлаканӗсем, ачисем, хуняшшӗпе хунямӑшӗ, йӑмӑкӗ Ирина, шӑллӗ Юра, Яковлевсен ҫемйи, юлташӗсем, тӑхлач хӑтисем, кӳршӗри кумӑшсем Кольӑпа Наташа. Кӗл, кӗл, кӗл чечекӗ пуринчен те хитре чечек теҫ. Мана хӗрлисем, шуррисем те сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ куҫа. Анчах эпӗ пӗлетӗп иртнине асра тытатӑп эпписем. Чикеҫ, кӗл чечекӗн суранӗ хальхи кунта сывалмарӗ чун-чӗрем йӗрет. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Чуна, чуна, чун илемӗ пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мар ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра кӑвайт пекех ҫунни. Хитрине юрататпӑр куҫсене, анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма еппипе чышӑнатпӑр, тарӑнах суранлататпӑр ӗмӗрех чуна. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх. Урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Атте-аннен пил сӑмахӗ вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть. Вӗсем панӑ ырлӑха эпир нихӑҫан та тавӑрса пӗтереймӗпӗр. Ҫапах та вӗсене савӑнтарма, ырӑ самантсем парнелеме пултаратпӑр эпир. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ та хаклӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, асанне, тӑванӑмӑр, Вӑрмар районӗнчи Пинер ялӗнче ӳссе ҫитӗннӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Рита Аркадьевна Карпова 60 ҫулхи юбилей кунне паллӑ тӑвать. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫуркуннехи пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ирсерен таса та ӑшӑ хӗвеле кӗтсе илме, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, янкӑр тӳпепе киленме, нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Пирӗн анне Рита Аркадьевна Карпова ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать. 1979 ҫултанпа агрегат заводӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ те пӗр самант та пушӑ лармасть. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫлать. Пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитиччен ҫитерет. Аннене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн атте Валериан Иванович. Вӗсем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни Сахал мар ҫул иртрӗ. Ҫапах та паянхи кун та вӗсем ачаш туйӑмсене упраса, пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Икӗ йӗкӗреш ывӑла кун ҫути парнеленӗ. Хисеплӗ аттепе анне Рита Аркадьевна тата Валериан Иванович, эсир пире пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, Савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эпир сире чунтан юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр, хакланеҫӗм, 60 ҫула ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, юмахри пек илемлӗ юрату, пур ҫӗрте те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӗререн юратса мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗсем, пилӗк мӑнукӗ, хӑти-тӑхлачисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать иркка. час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Пуҫри шухӑша, чӗрере савӑнӑҫа палӑртса калама сӑмахсем ҫитмеҫҫӗ. Сирӗн ӗҫсем яланах ӑнса пыччӑр. Пире кӳнӗ ырлӑхшӑн Турӑ сире ытларах телей кӳтӗр. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗсем: 56 54 54 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.